יוסף איז געזעסן צוועלף יאר אין תפיסה, צען יאר וואס האט אים אפגערעדט א שלעכטן נאמען, און רש"י זאגט קלאר אז די ארורה האט גערעדט אויף אים א גאנצע צייט, דער אייבערשטער האט געוואלט אז מען זאל אפלאזן צו רעדן האט ער געמאכט די מעשה פון פון די פון די פון די פון די צוויי סריסי פרעה, קומט עס צען יאר האט ער אים באשמוצט, זאגסט ס'איז דאך א מורא'דיגע זאך. לאמיר עס אוועקשטעלן, און נאכדעם האט ער געדארפט זיצן נאך צוויי יאר, ווייל ער האט געזאגט אם זכרתני. ס'איז א מורא'דיגע זאך וואס דאס הייסט אמונה, וואס איך וויל רעדן פון דעם אויכעט. א פרעמדער מענטש ווען ער טוט דאס נישט, טוט ער א עבירה. דער אויבערשטער האט דיר געשיקט צוויי מענטשן, דו טוסט דאס נישט. יוסף הצדיק האט דער אייבערשטער געהאט טענות האסט נישט געדארפט מאכן קיין השתדלות. ס'איז יעדער איינעם איז מען דן לפי השגתו. יעדער איינער איז לפי השגתו. יוסף האט נישט געדארפט מאכן האט ער אויפגעשטעלט צוויי יאר אויף דעם. סאו פרעה האט געחלומט א חלום, איז יוסף ארויס ארויס געווארן ראש ממשלה פון אזא ליקוי מצב וואס ער געהערט וואס ער האט געזעצן צען יאר און אים באשמוצט, איז דאך מסתם געווען א דזשאדזש, איז געווען מסתם א משפט, איך נישט ווען סתם ווען איך בין פרעה'ס יועץ ווען מ'רופט מיר זאל זיין פרעה'ס יועץ וואלט איך אים געזאגט אדוני המלך איך בין דיר אזוי מכבד, איך בין דאך דיר געטריי, דו ווייסט דאך איך בין דיין ווייסט דאך, איך זאג דיר, איך האב די נאכט געחלומט אסאך שענערע חלומות ווי דיר. איך האב זיך אויסגעדרייט אויף די צווייטע זייט, כ'האב געשלאפן. וואס קערסטו איבער די וועלט מיט א חלום? וואס מאכסט זיך משוגע? לאז זיך אפ, דו ביסט א מלך, ס'פאסט פאר דיר אז איך האב געחלומט היינט, געחלומט מארגן. זעט מען אז דער אייבישטער וויל, איז זעט מען אזא גילוי דורך א מינוט, דורך א חלום וואס איז געווארן. וואס וויל איך אייך זאגן רבותי, ס'איז פונקט שבת חנוכה, וואס מען דארף וויסן אז חנוכה ווערט מגולה, די גאנצע הסתרים ווערט מגולה, ווערט מגולה חנוכה, אלעס דא, דערפאר צינדט מען דווקא חנוכה ליכט ביינאכט, למטה מעשרה, אינדרויסן ווערט מען שוין ארויסגעווארפן פון טיר, ס'איז שוין טונקל, און די אונטן, איך מאך מה שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה דא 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 דא. דאס איז דאס איז אונזער כח פון חנוכה, זיך נישט זיך נישט מייאש זיין. דער מקץ איז א מורא'דיגע זאך, דער ישועת השם כהרף עין, דאס איז נישט א פשוט'ע זאך, דאס איז אין די מינוט, ישועת השם כהרף עין כפשוטו. דער מענטש דארף וויסן ישועת השם כהרף עין כפשוטו, דאס דארף מען אונז אויסלערנען. ס'איז א מורא'דיגע דרגה אין חנוכה. וואס איז דער חלום? דער חלום איז פשוט, יעדער מענטש גיט זיך נאך זיינע תאוות און ס'גייט אים גוט, באצאלט באצאלט ער עס ערליך, ולא נודע כי באנו אל קרבנה, ס'גייט אריין בסוף נאך יעדן גוטע זאך, נאך יעדן גוטע זאך פאלט אראפעט א ווערט א נאך יעדן גוטע זאך פאלט אראפעט. ולא נודע כי באנו אל קרבנה. דו גיבסט זיך נאך א תאווה, דו מיינסט ס'איז געשמאק, ס'גייט, זאלסט וויסן ביים סוף ווערט אויף יעדע תאווה האסטו ביים סוף א רעב. וואס גיבסט זיך נאך די תאווה, עס גייט אדער ווערט א רעב, אוי אוי אוי, יעדע תאוה'לע ווערט א רעב, זאלסטו וויסן. ווערט נאכדעם, דאס איז א מורא'דיגע מוסר וואס דאס איז. ס'מוז אויף אלע תאוות פון א מענטש. גיבסט זיך נאך, נאכדעם קענסטו אנדערש. ס'איז א מוסר אויף א מענטש. די גאנצע די גאנצע מקץ איז א מוסר.